Penasaran. Sing amat-amat teka liang idep i déwék lamunang yan. Ané cén ngranang liang. Adané lantas i déwék nyak pada nyeraka dadi parekan. Tumbén dadi parekan prémbon biasané bondrés. Jani bondrés inovatif. Ngiring sapamargan Ida Dwagung Gedé sugra. Ida madrebé putri kekalih, kembar kabaosang. Buat kawéntenan kalistu ayuan Ida. Sing ada nyaman pada. Napi ké mawinan? Ida Dwagung maraga sosial, yén kadi kabaos mangkin sosial, dana ring panjak. Nika ké mawinan panjaké ngatur bakti, sami sumuya panjak-panjak. Né ané ngranang i déwék liang. Sakéwala liangé sing setata iraga liang, ané madan rwa bhinéda da nak matimpal. Né iraga ané dadi beban, ané madan dadi artiné PR ya cara janiné to. Nah, kemudian pesangat rusak. Iya, pilih. Wadi, kemaluan kita tangan. Kéwala yan kapineh-pineh bani déwék, liangé nak sing setata iraga liang. Ada liang, ada sebet, ada jegég, ada bagus. Liang iraga nyidang dina nyeraka dadi penasar bondrés inovatif. Buat kawisésan Ida ngénterang jagat manut sakadi pidabdab mangkin Bali Mandara Mahalangu. Jak sing suud-suud ngaé ané madan luung adané dini di Bali. Apa buin lantas Bali? Apa artin Baliné? Bali. BALI. B artinya bersih, A artinya aman, L artinya lestari, I artinya indah. Semoga ke depannya program Provinsi Bali, Bali Mandara Mahalangu ke depannya tetap eksis, jaya, dan bergengsi. Tuh, iraga ning ngranang lega, kéwala ada masih ning ngranang sebet. Makikén mai magerengan tiang ajak kurenan tiang jumah di Buleleng. Kéwala, sing ulian iraga magerengan ngajak kurenan, terpotong langkah iraga mengabdi tekén negara, mengabdi tekén jagat Bali. Sing to ané dadi masalah. Kéwala perlu masih ingetang. Magerengan tiang ajak kurenan tiang. Gara-gara tiang terus terang ampura Bapak Ratu Ida Dané Surya makejang. Oh, tiang nak uli Buleleng masih bisa matur alus. Yén tiang matur alus nak nyelekak di bungut tiangé. Ampura. Nah, kebetulan iki bondrés inovatif kan. Nah, magerengan ngajak kurenan gara-gara tongos berpisah. Majohan tongos tiang. Kurenan tiangé di Buleleng, tiang tiap hari kéné nglintang, ngajak nglintang lagi susi. Kadang-kadang di Gianyar ajak ngidi nasi. Kadang-kadang di Badung, kadang-kadang di Tabanan gitu. Dia termasuk orang Jaruh ya. Demen aja ngidi-ngidi. Nah, niki karena tiang berpisah ngajak kurenan, hampir tiap hari tiang nepukin masalah. Keneh tiangé rungu karena kurenan ada di Buleleng, tiang ada di Badung, rungu nelpon tiang. Luh, Luh adan kurenan tiang. Dija né, Luh? Masaut dia. Di dapur tiang beli. Tadi di dapur ngéngkéné nyai di dapur. Biasa ngaé jus gitu. Oh, anak kurenan tiangé demen adi jus. Begitu karena tiang artinya laki-laki yang berpengalaman, pepes ke memai, singnya tiang percaya begitu saja, harus ada bukti. Yén saja nyai Luh di paon, apa buin ngorang ngaé jus, coba idupang blenderé, gitu. Saja, oh, berarti saja di dapur nih. Begitu hari kedua, dia nelpon. "Luh, dija né, Luh?" "Di dapur." Mumpung orang di dapur, apa gaé di dapur? Ngaé jus, kéto. Coba idupang blender. Sajan becer. Oh, saja. Begitu hari ketiga, tiang mulih, ada sing nelpon. Dapetang kurenan tiangé sing jumah. Ada panaké dia beli TV. Ketakonin, "Yan, mémé Yan, uling telun luas ngaba blender," kéto. Wih, makebiang ke sirah tiang. Wih, dia kurang dipisah dia mau blenderan punya naké. Wih, nah niki, yadiastun kadi asapunika kangge indik titiang pribadi, titiang tetep ngastiti bakti, mudah-mudahan program ke depannya niki titiang suksema ring Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sampun ngizinin titiang galah ngayah puniki. Secara tidak langsung artinya peduli terhadap seni budaya bondres yang ada di Buleleng. Terus terang yén sing panitiané nundén tiang mai ngayah, kadi jani pemedem tiang biasa. Oh, karena icénné galah ya, bin mani panaké masuk, mabekel adané. Luar biasa. Nah, jadi mara kokin adin tiangé lo, ajak mesriagan malu. Tut, tut, lenyu, raras don sentene, I Ketut lagi biu gas-gasina jita dong ne. Oh. Tut. Adi jahil kéto dah ngaukin adi. Oh, adi jahil orang beli nak mesriagan rarané. Oh. Gas, misi gas, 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 anjit dumbe. Sing ada gendingané lungan. Oh, gitu. Masih dia ngeremek ada deh saya ini. Hah? Ada ngeremek ada deh saya. Ah, nyem batisé no. Ada di batis nyem kayak gitu, maksudnya. Hujanan uli Buleleng. Oh, gitu. Ada gini tila masih hujan, hujan. Kecel-kecelan. Pang telu makisit kalangan. Hah? Pang telu makisit kalangan, pang lima malah jadi meninggal. Li. Ya. Ading, aning ngonang ica sing kéto. Hah? Adi absén ril liuti ada B. B apa? Becek. Bungut cai ini. Aget sigap panitiané, Bli. Langsung pindahang mai. Luar biasa. Ini mari. Karena panitia di sini cinta dan peduli terhadap seniman Bali. Ah, betul, betul. Pedalem cai. Pang sing jani uli dini maujanan ka Buleleng, bin tingis-tingis cai neka jumah meli bodrék. Sing, sing kanti kéto, Bli. Nah, dia malu nah. Engkén? Ngupload status malu. Bedikin yang ngamuding ya itu. Iya, sesuatu yang baik itu harus disosialisasikan. Dipublikasikan. Oh, jani cang ngerti nih. Ngerti. Bali Mandara Mahalangu memang oke. Wah, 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 wah. Ah, oke, luar biasa. Pang seluruh Bali nawang. Oh. Ané sesuatu yang pang sing ané jelék-jelék dia ngenang di media sosial. Ané luung-luung pang milu masih pang seimbang sing kéto. Nah, Li. Ya. Jumuné naké ngaukin. Akal gending anggon beli nah. Nah. Oh, pang cara gending napa aja. Sing gending nyacadin cara urusan. Nah. Cai Ketut.